Jej maroñ ke jutak ippān doon. Im eḷaññe kwaar bōktok Baibōḷ bok eo aṃ, jouj im ālōkḷọk ippa ñan Jeremaia im 5 jebta. Jeremaia 5, eḷaññe eṃōj aṃ loe, jen reitok iiō. Ri Jerusalem, koṃwin etale iaḷ ko ami. Koṃwin reito reitak im make lale. Koṃwin etale jikin wia ko. Lale eḷaññe koṃ maroñ juon armej eo ej kōṃṃan men ko rejiṃwe im etiljek ilowaan mour. Eḷaññe koṃ maroñ loe, innām Irooj enaaj joḷọk an Jerusalem bōd. Meñe koṃij kanejnej ilo etan Irooj, ak koṃij riab. Eṃool Irooj ej pukot ro retiljek, ear deñōt koṃ, ak koṃ ar jab metak. Ear keeñtaan koṃ, ak koṃ ar makoko in kajiṃwe koṃ. Būruemi ear kijeñeñe im koṃ ar makoko in oktak jān jerọwiwi ko ami. Innām iar ḷōmṇak im ba, armej rein rejarṃōl im rejajeḷọkjeṇ. Rebwebwe im nana ṃantier. Rejaje ankilaan Irooj. Inaaj ilọk ñan ippān ri-utiej ro im kōnono ippāer. Bōlen er rejeḷā ankilaan Irooj im men ko kuṇaer ñan Anij. Bōtaab er otemjej raar kajekdọọn maroñ eo an Irooj ioer im makoko in pokake e. Eñin unin an laion ko jān bwikin wōjke ko naaj ṃan er, im kidu wolf ko jān elōñ naaj kajjidikdiki ānbwinnier. Barāinwōt kidu leopard ko renaaj itoitak ilo jikin kweilọk ko aer. Jabdewōt ro renaaj diwōjḷọk ñan nabōj naaj kekele kōnke jerọwiwi ko aer relōñ im elōñ alen aer oktakḷọk jān Anij. Irooj ear kajjitōk im ba, ta unin aō naaj jeorḷọk jerọwiwi ko an armej ro do? Ak raar listen im joḷọk iien ko aer ippān kōrā ro rekijoñ. Kajjojo iaer ear bōkto liṃaro pāleer ro ri-utier āinwōt horse ko kōṃṃan ko remetak im mejḷọk er kappukot kaokra ko jet. Ta, in jab kajeik er kōn men kein ke? In jab iden-oṇe ṇae aelōñ rot in ke? Inaaj jiroñ ri-kōjdat ro aer bwe ren jeiki wōjke grep ko aer, bōtaab ren jab lukkuun kọkkure. Inaaj ba ren jeiki ra ko kōnke rejjab aō. Armej in Israel im Juda raar lukkuun kajekdọọn eō, ña Irooj ej ba āindein. Ro doon Irooj raar kariabwe, raar ba, ejāmin kōṃṃan jabdewōt, ejāmin pen ad mour, tariṇae im ñūta rejāmin buñut kōj. Raar ba bwe ri-kanaan ro rej āinwōt kōto, im ejjeḷọk an Irooj ñan aer. Irooj Anij Ekajoor Bōtata ear jiroñ eō im ba, Jeremaia, kōn an armej rein ba naan rot kein, inaaj kōṃṃan bwe naan ko ren āinwōt kijeek ilo lọñiṃ. Armej rein renaaj āinwōt kane im kijeek eo enaaj til er. Koṃ ri Israel, Irooj enaaj bōktok juon aelōñ jān ijo ettoḷọk bwe en nitbwilli koṃ. Juon aelōñ in etto im eḷap an kajoor, eo koṃ jaje kajin eo an. Ri-lippọṇ ro aer renaaj ṃan elōñ armej kōn aer kanooj kajoor im wālel. Renaaj kañi jonikkan ko ami kab men ko kijemi. Renaaj ṃan ḷaddik im ledik ro nejimi. Renaaj ṃan sheep im kau ko ami. Renaaj kọkkure wōjke grep ko im wōjke figs ko ami, meñe koṃij lōke jikin kweilọk ko ami repen. Ak jarin tariṇae eo aer enaaj kōjeepepḷọki. Irooj ej ba, bōtaab ilo raan ko ijāmin kọkkure armej rein otemjej do. Jeremaia, eḷaññe rej kajjitōk etke iar kōṃṃane men kein otemjej, innām kwōn jiroñ er im ba, ejja āinwōt ami kar eḷḷọk jān Irooj im jerbal ñan anij ko an aelōñ ko jet ilo āne eo ānemi. Āindein koṃ naaj jerbal ñan ruwamāejet ro ilo juon āne eo ej ānemi. In Juda im ba, koṃ ro ri bwebwe im ri penawia, koṃwin roñjake, koṃ ro ak koṃij jab loḷọkjeṇ. Koṃ ro eo lọjilñimi ak koṃij jab roñḷọkjeṇ. Ña ij Irooj, Etke koṃwin jab mijak eō? Etke koṃwin jab wōdwōdwōd iṃaan meja? Iar likūt bok im ibar ijet bwe ren apad en lọjet. Juon apar epen, eo lọjet eban eḷḷọk jāne. Meñe ebuñ ṇo, ak eban ḷe jān bar ijet. Meñe ṇo ko rej iññūrñūr, ak reban tōḷọñ āne. Ak koṃ ri-Kiplia im ri-juṃae, koṃ ar eḷḷọk jān eō im etal jān eō. Koṃ ar jab ḷōmṇak in kautiej eō. Meñe ij jilkinwaj wōt ilo iien ekkar, ilo iien añōneañ im rak, im ij lewōj jān ṃadṃōd ilo iien otemjej. Ak jerọwiwi ko ami raar bōbrae an men kein reṃṃan iwōj ñan koṃ. Armej ro renana rej pād ibwiljimi armej ro aō. Rej āinwōt armej ro rej aujidi bao ko, ak raar likūt aujid ko aer bwe ren aujidi armej. Raar kanniṃōko iṃweer kōn men in rōkeim, āinwōt an ri-kōbao kanne iu kōn wao. Ba, aer kajoor im ṃweiie, im unin aer metok im joban. Ejjeḷọk joñan aer kōṃṃan nana, rej jab jipañ ruwata jinemjen ñe rej ekajete er, im rej jab kōṃṃan jiṃwe ñan ro ri-jerbal. Ak ña, Irooj, inaaj kajeik er kōn aer kōṃṃani men kein. Inaaj ilen oṇeik aelōñ in, juon men enana im kabwilōñlōñ ear waḷọk ilo āne eo. Ri-kanaan ro rej jab kōnono ṃool, im pris ro rej ḷoori ri-kanaan ro ilo aer tōl armej ro. Ak armej ro rej ṇotaik er, ak renaaj āt ñe ejeṃḷọk men kein. Amen. Hallelujah. Jen jar. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok, Anij ḷapḷap, Jememej ilañ ilo jibboñōn in rainin. Koṃṃool. O kwōj Kiiñ im kwōj Irooj, kwōj Anij im ejjeḷọk anij ijellọkūṃ. Kwōj inne, kwōj rainin, kwōj indeeo. Kwōj jinoin im kwōj jeṃḷọkin. Anij eo an men otemjej, Anij eo ear kōṃanṃan lañ im laḷ im iuṃwin laḷ. O koṃṃool, jouj im karreoik kōm jeorḷọk am bōd jān jajeḷọkjeṇ im likjab ilo būruōm, ilo kōḷmānḷọkjeṇ kein am. Kōṃṃan bwe jibboñōn in rainin, O Irooj Anij, ilo am naaj itok iṃaan mejaṃ, enaaj juon jibboñōn eṃṃan, aiboojoj im mālu iṃaan mejaṃ. Koṃṃool kōn boñōn eo jeṃḷọk. Koṃṃool kōn raan eo jeṃḷọk. Kōmij lo bwe Anij kwōj jab likjab jān mour kein am. Kōmij lo aṃ kake ñan kōm. Im eḷap unin am kobatok jibboñōn in rainin bwe kōmin itok bwe kōmin kaṃṃoolol eok, kautiej eok im nōbar eok kōnke Anij etōllọkūṃ. Ej etōllọkūṃ, etōllọkūṃ, etōllọkūṃ. Etōllọkūṃ bōk utiej, etōllọkūṃ bōk nōbar. Kōm armej kanniōk, armej deenmej, ejjeḷọk maroñ, ejjeḷọk kajoor ilo kōm. Ak kōmij itok bwe Irooj kwōn teiñ kōm im kobrak kōm kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Eñin ej men eo kōmij aikuji ilo am kwōle im maro, ilo am itok ilo jibboñōn kein. Kōṃṃan bwe kōmin obrak kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool kōn family kein am. Koṃṃool kōn ajri rein nejim. Koṃṃool kōnke kwōj jab likjab jān mour kein am. Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool kōn aṃ kake ilo ṃōñā, ilo dān, ilo ballum, ilo aṃ kake ilo kapijuknen, ilo wa. Jeraaṃṃan kein kōmij jeraaṃṃan kaki. Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool Anij ḷapḷap Jememej ilañ. Koṃṃool. O kwōj Kiiñ im kwōj Irooj. Kwōj Kiiñ in kiiñ im Irooj in irooj. Koṃṃool, koṃṃool. Koṃṃool kōn tōl in, koṃṃool kōn rikaki rein jinōm im jemām. Koṃṃool kōn Doctor Jamie Marocco im Pastor Colin. Koṃṃool kōn Pastor Dodson, Pastor Peter ilo aerro lead kōm ilo eklejia kein am ri-Ṃajeḷ. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn men in letok in kwaar letok ioon aerro. Koṃṃool, kōmij kautiej eok, kōmij nōbar eok, kōmij kaṃṃoolol eok. Eutiej etaṃ Irooj Jisōs. Eutiej etaṃ Irooj. Eutiej etaṃ Irooj. Jouj jen jar kōn ṃadṃōd kajjujaḷḷọk peim ñan ri-likiañ rak rear bwe Anij en kōrọọlḷọk armej ro an Kings. Aiseia 43:5, kwōn jab lōḷñọñ bwe ij pād ippemi. Rikaki Arwan, bōk ṃaik ṇe. Tōl kōj wōj im jar kōn ṃadṃōd in. Come on, kajjujaḷḷọk peim Ilo ad claim north, south, east and west. Hallelujah. Ilo ad kajutak peid ñan south, jen jar ñan armej rein ilo south. Irooj Anij, kōmij jar im kōmij kotak peim ñan south, im kōmij kajjitōk kōn armej rein relōñ ilo kona kein ilo south, Irooj Jisōs, im rej ettoḷọk kōn būrueir kab kōḷmānḷọkjeṇ kein aer, im imminene kein aer ilo mour. Aolep rein rej pād ijin im rein rej struggle ilo wāween wōnṃaanḷọk, Irooj Anij, ña ij jar bwe kwōn kōpeḷḷọk mejaer im kwōn jinoin in kōṃakūt kōṇaan ilo kōḷmānḷọkjeṇ im bōro bwe Jisōs ren maroñ in lo eok im ren itok ñan eok. Kōṃṃan bwe eklejia kein kajjojo ilo Enid, Irooj Anij, en peḷḷọk kōjām ilo wāween an armej rein relōñ itok im itok ñan eok, Irooj Jisōs. Ilo ad kajutak peid ñan east, jen jar ñan armej rein ilo east, im kajjitōk bwe Anij en barāinwōt release er, Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn armej rein ilo east, bwe kwōn barāinwōt kōtḷọktok er ñan lọmọọr, Irooj Anij. Jilkinḷọk ro, Irooj Jisōs, im rej ṃōṇōṇō in diwōjḷọk ñan east, Irooj Anij, im jerbal ippān armej rein, im jinoin in kōjepḷaaktok kōḷmānḷọkjeṇ kein aer, im būrueir, Irooj, ilo wāween aer pād ilo mour in imminene kab kōṇaan ko aer make ñan mour. Ña ij jar kōn baaṃle kein aer, Irooj Anij, ajri rein nejier im rej rūtto ilo wāween rej rūttoḷọk ippāer ilo wāween aer pojak in anōk ta kein rej kōṃṃani ñan mour kein aer, Irooj Anij. Ña ij jar bwe kwōn kōtḷọk er, kōṃṃan bwe ren lo eok im kōṃṃan bwe ren jinoin in itok ñan eok kōn bōro im lewōj er ñan eok, Irooj Jisōs, bwe kwōn kōjerbal mour kein aer. Jen jar kōn west, Irooj Jisōs, kōmij barāinwōt jar kōn armej rein ilo west bwe kwōn barāinwōt bōktok er, ro im raar backslide, Irooj Jisōs, im raar etal ñan south, north, east im west, im rej pād ilo kona kein emān, Irooj Jisōs. Ña ij jar bwe kwōn barāinwōt kōjepḷaaktok er, rein rej jañin itok ñan ṃōn jar, Irooj Jisōs, ña ij jar bwe kwōn barāinwōt bōktok er, kōṃṃan bwe ren itok ñan eok im ren lo eok kōn būruon iọkwe kab kōn mejān Jetōb, Irooj Jisōs, kōpeḷḷọk er, kōtḷọk er jān jakōl kein an mour rej dāpij er. Kōmij barāinwōt jar kōn armej rein ilo north, Irooj Anij, bwe kwōn barāinwōt kōtḷọktok er im kōṃṃan bwe kōmin maroñ in lo er ilo juon wāween eo iiō in ekāāl enaaj bōktok, kōm naaj diwōjḷọk ilo elōñ group ko ñan jerbal aolepen kona kein emān. Enaaj wōr juon wāween kōm naaj jerbal ippān doon im maroñ in tōpar armej rein, Irooj Anij. Ña ij jar bwe Jetōb Kwōjarjar eo aṃ en bōktok armej rein. Kōmij jar im kotak kajjojo baaṃle, young adult, rūtto, ajri, youth, jabdewōt kain age ko, Irooj Anij, ña ij jar bwe kwōn bōktok er ñan lọmọọr. Kōṃṃan bwe en peḷḷọk mejaer im jinoin in aer ṃakoko kōn imminene kein aer im rej pād ie im rej lokjak kaki, Irooj Anij, ña ij jar bwe kwōn bōktok er ñan lọmọọr. Āindein ña ij jar ilo etaṃ Jisōs, ilo etaṃ Jisōs. Hallelujah. Tikōn Jawin, itok im bōk ṃaik in im jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar ilo iien kabuñ. Jerbal 2:1 ñan 4 ej ba, ke ejejjet raan in Pentekost, ro ri tōmak otemjej raar koba ippān doon ilo juon jikin. Im eṃōkaj an juon ainikien jān lañ, āinwōt ainikien ko reḷḷap buñ im kobrak aolepen ṃweo raar jijet ie. Innām raar lo juon men āinwōt lo ko rourur rej weaaktok im jok ioon kajjojo iaer. Er otemjej raar obrak kōn Jetōb Kwōjarjar im jino aer kōnnaan ilo elōñ kain kajin āinwōt an Jetōb kōmaroñ er. Wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōj ilo jar. Hallelujah. Jen jiṃor jar ippān doon im karuwainene Jetōb Kwōjarjar ilo mour ko ad ilo jibboñōn in rainin. O Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok. Kōmij itok bwe kōmin karuwainene Jetōb Kwōjarjar ñan būruōm ilo jibboñōn in rainin. Kwōn eṃṃakūt jān bōro ñan bōro. Kwōn eṃṃakūt jān jea ñan jea. Kōṃṃan bwe kōmin eṃṃakūt ilo jibboñōn in rainin. Naan ko aṃ rej jiroñ kōm bwe ñe Jetōb Kwōjarjar kwōjako jān mour kein am ilo am kobatok ilo jibboñōn kein, innām ej tok jān am kobatok ilo jibboñōn kein rainin. Jetōb Kwōjarjar, kōmij aikuj eok, kwōn eṃṃakūt ilo jibboñōn in rainin. Jetōb Kwōjarjar, kwōn eṃṃakūt ilo būruōm jibboñōn in rainin. Eñin men eo kōmij itok bwe kōmin eṃṃakūt kōm im lewōj kōm āinwōt juon men in katok emour ilo jibboñōn in rainin ñan kwe Jetōb Kwōjarjar. Kōṃṃan bwe Jetōb Kwōjarjar kwōn lotok kōm ilo jibboñōn in rainin. Kōmij aikuj eok Jetōb Kwōjarjar. Jibboñōn in rainin ña ij jar kōn aolepen ministry kein kajjojo ilowaan et rein kokobaik aolepen rein rej tōl er bwe ilo kobatok kein ilo jibboñōn kein ilo Wednesday Holy Ghost night. jibboñ jota ilo Sunday en wōr juon obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Jibboñōn in rainin kōmij obrak, kōmij aikuji Jetōb Kwōjarjar aṃ ban tōl kōm ilo jibboñōn in rainin. Kobrak būruōm ilo jibboñōn in rainin. Ña ij jar ilo etan Jisōs. Aria kele majoro la, iere mama joro walelele. O liere la mama joro. O siere lele. O siere lele. O Jetōb Kwōjarjar kwōn tōl kōm. Kwōn tōl kōm ilo jibboñōn in rainin. Tōl kōm ilo jibboñōn in rainin Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah, hallelujah. Jetōb Kwōjarjar koṃṃool. Koṃṃool kōmij aikuj eok. Kōmij aikuj eok Jetōb Kwōjarjar ilo jibboñōn in rainin. O Jisōs. O Jisōs koṃṃool. Koṃṃool Jisōs. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. O Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool, koṃṃool. Hallelujah. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar kōn finance, jar kōn personal finance eo aṃ. Ijo kwōj pād ie, jar kōn finance in an Maui, barāinwōt Dallas. Jar kōn 3.5 million ilo kajjojo allōñ. Jar kōn Springdale 30,000 kajjojo allōñ deḷọñtok. Jar kōn FIC 30,000. Kotak ijin 20,000 ilo kajjojo wiik. Matu 6:11 letok ñan kōm kijem rainin. Exodus 16:4 ej ba im Irooj ear ba ñan Moses, kiiō inaaj kōṃṃan bwe ṃōñā en wōtlọk jān lañ ñan koṃ otemjej. Ilo kajjojo raan armej ro ren diwōj jān im nuknuk ko im ain bōkan wōt aer ṃōñā ilo juon raan. Ilo wāween in, ej ba imaroñ mālejjoñ er im lale eḷaññe renaaj ḷoori naan in jiroñ ko aō. Jar kōn finance eo aṃ ijo kwōj pād ie, kōrā in rikaki Loen. Ṃōk ṃaik ṇe im tōl kōj wōj im jar, im jar kōn jeraaṃṃan. Barāinwōt kōttōpar kein an kajjojo church. Come on, jar ijo kwōj pād ie. Kōmij jar. Jisōs koṃ. Irooj Anij, kōmij kautiej eok ilo jibboñōn in rainin im kōttāik kōm bar juon alen. Kiiō ij jar kōn finance kein an kajjojo baaṃle kein an Kings. Ilo am itok iṃaan mejaṃ ilo kajjojo iien jerbal ilo wōj ñan eok. Kōmij jar Irooj Anij bwe kwōn lutōk aṃ kōjeraaṃṃan ioom. Eñin jar eo am ilo kajjojo jibboñōn otemjej. Kōmij aikuj eok bwe kwōn kōjeraaṃṃan kajjojo baaṃle. Lewōj rein im rej lewōj ñan eok im tiljek ilo aer lewōj im kōṃṃan tithe offering Irooj Jisōs, barāinwōt daily seed im leḷọk ko jet. Kōmij jar Irooj Jisōs bwe kwōn kōjeraaṃṃan increase ilo finance. Kwōj loe finance kein an kajjojo baaṃle, joñan kōttōpar kein aer ilo kajjojo allōñ, ij jar bwe kwōn meet e. Kōmij kaṃṃoolol bwe kōmij itok iṃaan mejaṃ, ewōr jikin aṃ kōṇe ilo am itok im kūr ñan eok ilo kajjojo jibboñōn otemjej. Kiiō ij jar bwe kwō letok ñan kōm jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt ilo wāween am manage ṃani kein am. Kōmij jar bwe kwōn pād ippām, jipañ kōm bwe kōmin joḷọk jān kein am ñan wūn ko rekkar, letok ñan kōm mālōtlōt ilo finance. Ij lewōj 3.5 million ilo kajjojo allōñ. Ij jar kōn kōttōpar in an Dallas, barāinwōt kōttōpar in an Maui. Irooj Anij, koṃṃool bwe meñe kōmij reiḷọk ilowaan amount kein, jet amount ko reḷḷap, ak kōmij kaṃṃoolol eok bwe ejjeḷọk men epen ñan eok. Ij jar bwe kwōnaaj raise up elōñ ri lewōj bwe ren maroñ in meet e joñan amount in im kwaar likūt ilo būrueir. Kiiō ij lewōj finance in an Arkansas, ij jar kōn 30,000 ilo kajjojo allōñ. Kwōnaaj raise up elōñ ri lewōj Irooj Jisōs, rein im rej jab meḷeḷe, kwōnaaj kōmeḷeḷeik būrueir ilo aer jeḷā wōn eo im rej leḷọk ñan e Irooj. Ij jar kōn kajjojo finance Irooj Jisōs, lewōj finance in an FIC Irooj Jisōs, ilo am jutak ilikin kōttōpar kein, ilo ñan am kadiwōjḷọk rikaki, kōṃṃan bwe kajjojo extension en meet e joñan amount ko im kōmij aikuj in leḷọk ñan FIC. Ij jar kōn 20,000 ilo Enid in. Ij jar kōn elōñ ri lewōj. Ij jar bwe kwōnaaj raise up jiroñ im likao ro im renaaj kōṃṃan bwe en fulfill joñan amount in an Enid Irooj. Ij jar kōn jeraaṃṃan, kōpeḷḷọk jikin jerbal bwe kōmin maroñ in meet e joñan amount in im kōmij likūt ilo būruōm. Koṃṃool kōn kajjojo extension Irooj. Lewōj amount kein aer bar juon alen bwe kwōnaaj meet e. Ilo etaṃ Jisōs kōmij kūr ilo jibboñōn in rainin. bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo finance. Koṃṃool. Amen. Hallelujah. Jenaaj jar kōn vision kein, kajjuḷọk tok peiṃ ilo Jabōn Kōnnaan 29:18 ej ba, eḷaññe ejjeḷọk naan in katak jān Irooj ilo juon jikin, innām armej ro ie rejebwābwe. Ṃōṇōṇō armej eo ej kōjparok kien ko an Anij. Rikaki Julian, bōk mic ṇe im tōl kōj im jar kōn vision kein. Kajjuḷọk tok peiṃ ilo ad jar kōn vision kein. Koṃṃool. Irooj Anij, kōmij nōbar eok im kōmij kaṃṃoolol eok ilo am itok im aje waj vision kein am. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn 500, kōmij kaṃṃoolol eok kōn 12/1/20, Irooj Jisōs. Vision in kwaar letok ioon Doctor Marocco. Irooj Anij, ña ij jar bwe kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Koṃṃool kōn būruon kea kwaar letok ioon rikaki rein ilo aer kea kōn elōñ armej. Jikin kein kajjojo kōmij claim elōñ jikin ko Irooj im kwōpojak in kōpeḷḷọki. Jekein rej jañin lōñ Kings, Irooj Anij, ij jar bwe kwōpojak in kōpeḷḷọki, Irooj Jisōs. Eḷaptata ijekein me rej tariṇae doon, kwōj lo aer abwilōñlōñ doon, Irooj Jisōs. Kwōnaaj kōṃṃan bwe Kings en tōpar ijekein, naan eo aṃ en pādjake ijekein, Irooj. O Jisōs, koṃṃool, kōmij tōmak kōn 1,200, Irooj Anij, kōmij barāinwōt tōmak kōn 120,000 armej renaaj itok, Irooj. O Jisōs, koṃṃool, koṃṃool, kōmij claim country, kōmij claim nation, city, Irooj Anij, kwōnaaj kōṃṃan bwe naan eo aṃ en tōpar ijekein kajjojo, Irooj Jisōs, kwōnaaj raise up elōñḷọk rikaki, Irooj, ñan aer bōkḷọk naan eo ñan ijekein. Kwōnaaj kōṃṃan bwe naan eo en pād ijekein kajjojo, Irooj Jisōs. Kwōnaaj kōṃṃan bwe en ejjeḷọk juon ej ḷe ilikin ṃweo. O Anij, koṃṃool, koṃṃool kōn ta in kwaar kōṃṃane ioon rikaki rein, plan in. Aje waj vision in an ri Ṃajeḷ, koṃṃool kōn 500, koṃṃool kōn 30,000 eo me kwaar letok ioon rikaki rein, jinōm im jemām, koṃṃool Jisōs. Irooj Anij, kwōnaaj kōṃṃan bwe ri Ṃajeḷ rein ren itok ñan lọmọọr. Kwōnaaj kōṃṃan bwe rikaki rein kajjojo ren diwōjḷọk ñan ijekein kajjojo ñan tōpar armej rein. Ijekein me ri Ṃajeḷ rej pād ie, King enaaj tōpar armej rein. Kwōnaaj kōpeḷḷọk kajjojo city kein, kajjojo state, country kein me ri Ṃajeḷ rej pād ie, Irooj Jisōs. Kwōnaaj kōṃṃan bwe naan eo aṃ en tōpar er. Raise up elōñḷọk rikaki ilubwiljin tikōn rein. Raise up elōñḷọk rikaki ilubwiljin rein lukkuun member rein. O Anij, koṃṃool, koṃṃool. Field in ekalo ak jejjo wōt ri jerbal. Kōmij claim elōñḷọk ri jerbal, Irooj. Kōṃṃan bwe naan eo aṃ en pādjake aolepen ijekein. Ijoko me ri Ṃajeḷ rej pād ie enaaj meram. Ijoko me ri Ṃajeḷ kajjojo ri Ṃajeḷ rej pād ie, naan eo aṃ enaaj tōpar er. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn vision in kwaar letok ioon rikaki rein ilo etan Jisōs. Hallelujah. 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 Deacon Laini, itok im bōk ṃaik in im jar kōn building project. 127 in Sam ej ba, eḷaññe Irooj ejjab kalōk ṃweo, innām ejjeḷọk tokjān jerbal an ro rej jerbal. Wōnṃaantak kajjojo represent e aolepen jekein im ewōr ekkal an eklejia in ie. Hallelujah. Ewōr ke jet emaroñ represent e Ṃajeḷ? Ṃwiin, ewōr ke juon emaroñ wōnṃaantak? Eklejia kein an ri Ṃajeḷ, Hawaii, Maui. Hallelujah. Deacon Laini, wōnṃaanḷọk wōt. Jisōs. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij kautiej eok. Kōmij jar im lewōj building project, Irooj Jisōs. Kōmij jar im lewōj aolepen property kein an Kings, Irooj. Kōmij jar im lewōj property kein me rej itōn bōk jikin by 2025, Irooj. O, kōmij jar im lewōj aolepen extension kein aṃ. Kōmij jar im lewōj Ṃajeḷ, Irooj Jisōs. O, ekkal in, Irooj, kōmij jar kōn material. Kōmij jar kōn supply, Irooj, kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Koṃṃool kōn ta in im kwōj kōṃṃane im enaaj bōk jikin. Kōmij jar im lewōj aolepen Maui, Irooj, kōmij jar Kings Dallas, kōmij jar im lewōj ṃwiin 10, Irooj Jisōs. Kōmij tōmak kōn renovation, kōmij jar kōn ta kein rak, Irooj Jisōs, lewōj bathroom in, Irooj Jisōs, ta kein im kōmin kōṃṃani. O, kōṃṃan bwe kingdom in aṃ en eṃṃanḷọk, Irooj, ilo an naaj armej rein aṃ itok ilo ṃōn jar kein aṃ, Irooj, kōmij jar. O, kwōnaaj letok supply, kwōnaaj letok material, Irooj Jisōs, kōmij jar. Finance kein, Irooj Jisōs, kōmij jutak likin building project. Kōmij jar im lewōj e ilo jibboñōn in rainin ilo etan Nejūṃ Jisōs. Ilo etan Nejūṃ Jisōs. Hallelujah. Hallelujah. Ewōr jet ej iọkwe rikaki rein jined im jemed. Jenaaj jar kake er im kotak er ilo rainin. Jar kōn Doctor Jamie Morocco, Pastor Colin, jar kōn aolepen family in aerro, jar kōn President in, Pastor Charles im Pastor Janet Morocco, jar kōn Pastor John im Pastor Jamie, jar kōn Doctor Janelle, im kotak team aerro ilo Dallas, jar bwe Dallas enaaj juon jikin enaaj hub ñan eklejia kein. Barāinwōt jar kōn rikaki rein rej jutak ilikierro. Jenaaj include rikaki ro jined im jemed, kotak family in aerro, Pastor Dodson im Pastor Betty, jar kōn ri-jerbal rein aerro, jar kōn aolepen rikaki rein rej jutak ilikierro, ajri rein nejierro im jibwierro. Rom 8:3 ej make kwaḷọk ej ba wōn ro, wōn enaaj liaakḷọk ro Anij ear kāālōt er. Anij make ej kwaḷọk bwe ejjeḷọk ruōer. Amen. Kwōpojak ke in jar kōn rikaki rein ad? Jar kōn tōl kab aiboojoj eo an Anij. Kōrā in tikōn ro ej piiñ, itok im bōk ṃaik in im tōl kōj im jar im kotak rikaki rein. Kōṃṃan kajjitōk peiṃ ñan poster in. Jitōñtok pija in. Jisōs koṃṃool. Nōbar etaṃ Jisōs. Kōmij kautiej eok im kōmij nōbar eok Irooj Jisōs ilo jibboñōn in rainin. Aṃ itok iṃaan mejaṃ im kōrọọl wōj founder in an eklejia kein Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn Doctor James Marako, Pastor Colin im family in aerro Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn president in, Pastor Jajen, Pastor Jenny, Pastor George im Pastor Jenny, Doctor Chanel Irooj Anij. Kōmij jar kōn tōl eo aṃ ioerro Irooj Jisōs. Kōmij jar bwe Irooj Jisōs kwōn kōjerbal er eḷapḷọk Irooj Jisōs. Ña ij jar bwe Irooj Jisōs ilo aerro naaj ruj ilọktok ilo rainin Irooj Jisōs, kōmij jar kōn kōjparok eo aṃ. Kōmij jar kōn oṇaak eo aṃ Irooj Jisōs. Jabdewōt ta ko Irooj Jisōs im renaaj kōṃṃane iuṃwin rainin Jetōb Kwōjarjar, kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj ioerro. Kōmij jar im lewōj family in ilo jibboñōn in rainin bwe kwōn kōjerbal eḷapḷọk er ñan aiboojoj eo aṃ. Kōmij jar Irooj Jisōs im lewōj ta ko Irooj Jisōs im rej pojak in kōṃṃane Irooj Jisōs bwe en ankilaaṃ ilo men otemjej. Kōmij jar im lewōj rein rej lead e ministry in an ri-Ṃajeḷ. Kōmij jar kōn Pastor Tan im Pastor Pete Irooj Jisōs ilo aerro pād ilo ioon barāinwōt jineer ro ej pād ie Irooj Jisōs. Ña ij jar kōn tōl eo aṃ ioerro. Ña ij jar kōn kōjparok, ña ij jar kōn continue Irooj Jisōs kwōnaaj letok ioerro ta ko Irooj Jisōs im plan im idea reiṃaanḷọk kein aerro Irooj Jisōs. Kwōnaaj kōṃṃan bwe en ankilaaṃ ilo men otemjej. Ña ij jar im lewōj team in aerro. Ña ij jar kōn aolepen rikaki rein im rej jutak ilikierro Irooj Jisōs. Kōmij jar im lewōj ajri rein nejierro, ajri rein jibwierro Irooj Jisōs. Kōmij jar kōn kōjparok eo aṃ. Kōmij jar kōn tōl eo aṃ ioer. Kōmij jar kōn barāinwōt rūtto rein jineerro im jemeerro. Kōmij jar kōn continue in kemour. Kōmij jar kōn continue in recover ioer Irooj Jisōs. Kōmij jar bwe kwōn kōjerbal erro eḷapḷọk Irooj Jisōs. Kōmij jar im lewōj aolepen schedule kein aerro ilo iiō in eḷaptata kōttōpar Irooj Jisōs bwe kwōnaaj kōṃṃan bwe en ankilaaṃ ilo men otemjej Irooj Jisōs. Ña ij jar bwe Jetōb Kwōjarjar eo aṃ enaaj tōl erro iuṃwin rainin Irooj Jisōs. Kwōnaaj pād ippāerro im jipañ erro ilo jabdewōt wāween ko me erro ej aikuj ilo mour in Irooj Anij. Ña ij jar bwe Irooj Jisōs kwōn jepak erro Irooj Jisōs. Ña ij jar im lewōj aolepen rikaki rein kajjojo ilo extension kein im rej jutak ilikierro. Barāinwōt lewōj aolepen church pastor im church minister Irooj Jisōs ilo am jutak ilikierro. Kōmij jar im lewōj er Irooj Anij ilo iuṃwin tōl kab aiboojoj eo aṃ. Kōmij jar bwe ilo naaj rọọltok in aerro ñan inōt in, kōmij jar bwe kwōnaaj pād iṃaan trip in aerro im kwōnaaj kōttoḷọk aolep jerbal ko an tepil Irooj Jisōs jān ioerro. Kwōnaaj kōṃṃan bwe erro en tōpar tok destination in Irooj Jisōs. Kōmij jar im kōrọọl wōj erro iuṃwin rainin bwe Jetōb Kwōjarjar kwōnaaj jinoin aṃ kwaḷọk aiboojoj. Kōmij jar bwe kwōnaaj jinoin aṃ bōkḷọk ṃōkā jān erro ilo aerro travel jān jikin ñan jikin im kōṃṃane jerbal in aṃ. Kwōnaaj jinoin aṃ kōṃṃan bwe Irooj Jisōs kakkije enaaj jinoin an bōk jikin ioerro. Ña ij jar im kōrọọl wōj erro iuṃwin rainin barāinwōt family in aerro bwe Anij kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo etan Nejiṃ Jisōs. Koṃṃool wōt. Amen. Hallelujah. Wōnṃaantak kōjeañ jar kōn ministry kein. Itok im represent e kajjojo ministry. Kwōj involve, wōnṃaantak. Jenaaj jar kōn head rein, jar kōn tōl kab aiboojoj an Anij ilo jerbal kein im kōttōpar kein ilo iiō in. Ewōr jete epojak in jar kōn ministry eo an? Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Deacon Christopher, bōk ṃaik in im tōl kōj im jar. Kotak ministry kein im head rein. Aolep ro rej bōk kuṇaer. Jisōs koṃṃool. Rikaki ro, wōnṃaanḷọk wōt im jar ioon rein rej. Kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok Anij Ḷapḷap, Jemem ilañ, koṃṃool kōn jibboñōn in rainin Irooj Anij. Ña ij itok Irooj Anij im kotak kajjojo ministry kein. Lewōj head rein Irooj Anij, kōmij jar kōn mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ Irooj Anij ilo aer tōl ministry kein Irooj Anij. Ña ij jar Irooj Anij, lewōj kajjojo ministry kein an kōrā Irooj Anij. Ña ij jar kōn president in Irooj Anij, kōrā in rōñin in jinem Irooj Anij, ilo aer tōl kōrā Irooj Anij. Officer rein Irooj Anij, kōmij jar kōn goal Irooj Anij. Goal kein an kōrā Irooj Anij, bwe Irooj Anij tōpar ṃokta jān 25. Irooj Anij, kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj Anij. Lewōj ministry in an eṃṃaan Irooj Anij, lewōj pastor in jemām Irooj Anij, barāinwōt president in opiij rein Irooj Anij, kōmij jar Irooj Anij kōn elōñ 100 eṃṃaan Irooj Anij, kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj Anij, lewōj ministry in an Sunshine, kōmij jar kōn 100 men Sunshine Irooj Anij, kōmij jar im lewōj Deacon Edmund Irooj Anij, kōrā in Deacon Miriam, kōmij jar kōn staff rein Irooj Anij, kōmij jar Irooj Anij kōn plan kein aer Irooj Anij, kōmij jar kōn mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ Irooj Anij, lewōj IC Irooj Anij, lewōj Deacon Lenny, kōrā in Deacon Riba Irooj Anij, rein rej jerbal ippān, kōmij jar kōn youth rein Irooj Anij, peḷaakin Enid in, jabdewōt jikin Irooj Anij, ro rej jañin jeḷā kōn Irooj Anij, kwōnaaj bōktok er Irooj Anij, lewōj call in kōttōpar kein aer Irooj Anij, kōmij jar Irooj Anij im lewōj kajjojo ministry ko iar jab laajrak etaer ilo jibboñin rainin, kōmij claim ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Jenaaj jar kōn kemour. Kotak rein rej aikuj kemour. Ñe kwe in, leḷọk būruōṃ ñan Anij. Ro rej tuning in rej aikuj kemour. Claim e ijo kwōj pād ie. Kōrā in rikaki Emila, itok im bōk ṃaik in im jar kōn kemour. Rikaki ro, bōk wheel in. Kōrā in rikaki ro, jar ioon rein rej aikuj kemour ilo jibboñin in. Jisōs, koṃṃool. Jenaaj jar. Kōmij kautiej eok, kōmij nōbar eok Anij ḷapḷap Jememwōj ilañ ilo jibboñin in rainin. Ilo aṃ kar itok Anij bwe kōmin itok kōn jabdewōt ta ko im nañinmej ko rej pād ilo būruōm im ānbwinnim Anij, kōmij jar bwe Anij kwe eo kwōnaaj bōkḷọk aolepen nañinmej kein jān kōm kajjojo. Lewōj rein raar kobatok ilo jibboñin in rainin. Ña ij jar bwe Anij kwōnaaj kadiwōjḷọk nañinmej kein, metak bar, pokpok, piba, aolep nañinmej kein Irooj Anij, ña ij jar im claim ilo etaṃ Jisōs bwe renaaj diwōjḷọk ilo jibboñin in rainin. Lewōj rein im rej tuning in Irooj Anij, ro im renaaj tuning ilo awa kaṇ itok jet Anij. Ña ij jar kōn nañinmej otemjej ko Anij rej pād ilo er Anij bwe kōmij claim e bwe kwōnaaj bōkḷọk jān er. Anij, ña ij jar Irooj Anij im lewōj rein ilo hospital, rein ilo kapijuknen Anij im rein rej request. Anij, ña ij jar bwe Anij kemour eo aṃ Anij ilo aṃ naaj uñūr ioon mañwier ñan lọpiden neer Anij, kwōnaaj kōṃṃan bwe aolep jabdewōt nañinmej ko im rej jab maroñ jerkak kaki, Anij kwe eo kwōnaaj bōkḷọk jān er Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn Nejiṃ Jisōs Kraist eo ear tọọrḷọk bōtōktōkin. Kōn bōtōktōkin Anij kōmij riajemour. Kōmij claim e Irooj Anij. Ri pitpit ko 39 ioon kajjojo Anij, rein im rej nañinmej. Anij, rein im rej pād ilo ICU Anij, kōmij keememej er im kotak er. Anij, leḷọk ñan er kajoor ilo kōḷmānḷọkjeṇ. Leḷọk ñan er kajoor ilo ānbwinnin Irooj Anij bwe ren maroñ fight ilo ta kein Anij im rej face, metak kein Anij. Ioon taktō rein im nurse rein Anij, ña ij jar bwe Irooj Anij kwōnaaj leḷọk mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ ioer ñan aer jeḷā ta uno ko Anij ñan aer treat e armej rein. O Irooj Anij, kōmij lewōj rikaki rein Irooj Anij im rej pād ilo nañinmej. Lewōj rūtto rein Irooj Anij. Lewōj ajri rein Irooj Anij. Kōmij jar bwe Anij jabdewōt nañinmej kein Irooj Anij rej pād kaki Anij ilo jibboñin in rainin. Anij kwōnaaj kōṃṃan bwe Anij okōrā ren tūm. Ilo etaṃ Jisōs kōmij kemour. Kōmij claim e kemour. Koṃṃool wōt. Amen. Hallelujah. Jibwe pein armej ṇe turuṃ. Jenaaj jar kōn doon im men in aikuj kein ad. Kajjitōk ippān armej ṇe ituan bwe maroñ im tuan miñ. Aikuj ṇe an im kotak e ilo jar. Ro rej tuning in, aikuj eo aṃ, claim e ijo kwōj pād ie. Kajjitōk bwe Irooj en jipañ eok ilo men in aikuj eo aṃ. Hallelujah. Kwōpojak ke in jar kōn armej ṇe turuṃ? Come on, wōnṃaanḷọk wōt im jar. Kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Jisōs, ña ij jar im ij lewōj rainin, ña ij jar kiiō kōn aikuj kein aṃ an rein raar kobatok Irooj Jisōs. Rikaki rein im kōrā in rikaki, tikōn im kōrā in tikōn. O Jisōs, brother, sister Irooj Jisōs. Rein im rej tuning in Irooj Jisōs. Ro reme raar jab maroñ kōṃṃane ñan rainin. Irooj Jisōs, ij jar bwe kwōnaaj meet e aikuj kein am. Jān aikuj eo edik ñan aikuj eo eḷap ilo būruōm. Koṃ me kōm armej kanniōk im bōtōktōk kōmij jab maroñi. Ij jar bwe Irooj kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo rainin. Ro rej aikuj ilo bill, rent kein am Irooj. Ña ij jar bwe Irooj kwōnaaj kōṃṃan bwe bill im rent kein renaaj kōḷḷā Irooj Jisōs. Ña ij jar kōn ro rej aikuj ilo ṃōñā kab dān. Irooj Jisōs kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ro rej kappok kapijuknen. Im Irooj Jisōs, kwaḷọk aṃ aiboojoj. Ro rej kappok jikin jerbal, Irooj Jisōs, ij jar bwe kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām Irooj Jisōs. O, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij kautiej eok, kōmij nōbar eok kōnke kwōj Anij eo ej Anij in kake, Anij eo eobrak kōn jeraaṃṃan, Anij eo kōmij itok iṃaan mejān im kajjitōk im ñūr kōn men in aikuj kein am. Kwōnaaj kake ñan kōm. Kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok, kōmij kautiej eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij jar kiiō im ij lewōj aikuj kein an rikaki rein am reḷḷap ilo eklejia in. Aikuj kein an Doctor James Marako im Pastor Colin im family in aerro. An Pastor Dodson im Pastor Pete, family in aerro. Ña ij jar kōn kajjojo site pastor, site minister Irooj Jisōs, leading extend im kajjojo family kein, member rein am. O Irooj Anij, kwōnaaj kake ñan kōm, kwōnaaj kabwe ñan kōm. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok, kōmij kautiej eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ta in ej pojak in bōk jikin. Kiiō ij jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ ilo am naaj jepelḷọk jān doon. Ilo kapoon in iaḷ kein, ijoko jabdewōt kōm naaj ilọk ieḷọk. Ij jar bwe tōl kab aiboojoj eo aṃ kwōnaaj itok ioom. Favor eo aṃ rainin kwōnaaj favor e kōm. Aolep ṃakūtkūt im jerbal ko otemjej kōmij pojak in jerbale iuṃwin rainin, Irooj ij jar bwe kwōn pād ippaṃ. Kōṃṃan bwe ta eo ri kōjdat eo ear plan e ñan kōm rainin, Irooj ij jar bwe kwōnaaj cancel e. Rupe kōn kajoor eo aṃ. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kōṃṃan bwe Irooj kōmin jab kabūroṃōj eok im kabūroṃōj Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Ak kōṃṃan bwe tōrerein kein am renaaj eddekḷọk. Kōṃṃan bwe kōmin diwōjḷọk ñan witness ñan juon im ruo ro rej jañin jeḷā kōn eok. Kwaḷọk ke ewōr juon Anij emour kōmij jerbal ñan e. Kōmij kautiej eok im kōmij nōbar eok. Ilo etaṃ Jisōs. Ilo etaṃ Jisōs im aolep armej ro nejin Anij ren ba ippān doon. Amen, amen. Leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Koṃṃool ilo etan rikaki rein jined im jemed, Pastor Dodson im Pastor Pete. Kwe eo kwaar tune in rainin, thank you. Jab meḷọkḷọk ilju jibboñ kwōj barāinwōt ruwainene. Thank you, im Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj.